A tędy będziemy jechać. Idzie. Ja go zobaczę, czy on czasem nie ma tych butów. Gdzie tam? Chyba komórkę wyciągnął. Nie wiem co było. Nie patrz. Ale wiatru specjalnie nie ma. Cześć. Nie do dwóch! Autorskie. Możecie tutaj. Stop.
Cicho. Nie mam chłopać. No dobra, i prosto. Mam kopnąć w dupy cię. No i dobra, o to chodzi. I później z powrotem. No a co tak krótko? Kurwa jego mać. Co? A teraz w drugą.